fakahoko. Kole atu pē ki he timi ko ia naʻa ne ʻeke mai taimi mālōlō, fakamolemole ko eni, ʻe toe ʻoatu pē ha kiʻi taimi mālōlō. ʻI ai pē feʻunuʻaki taimi, ʻoku ou tui ʻoku tau ʻi heni kātoa pē he ʻaho ni, tau vaʻinga ʻakapulu, tau toko fitu pē he ʻaho ni. ʻOku ʻi heni foki mo e kau faifili, pea pehē foki e pule ko ia ʻa e ʻAkatemi ʻa e ʻakapulu. Koeʻuhi ko e fānau ko ia ʻoku filifili ki heʻetau timi fakafonua ʻe toko fitu e squad ko ia, pehē ki he squad ʻe Tonga A, filifili kotoa mo ia ʻi heni, ʻe ui kotoa atu ia ʻapongipongi. Tonga A foki folau ia ʻi Maʻasi, mahino ko e fānau, fakaʻaliʻali ho talēniti heni, koeʻuhi ʻe tokoni ia ki he kau faifili. Ko ia, ʻosi pē keimi hono 18, tau kiʻi mālōlō ai ha miniti nai ʻe 20, ka te u toki fakahoko atu pē, pea tau toki hoko atu ʻi he keimi hono 19. ʻA ia ko e tau ia ʻa e ongo mālohi ʻi he keimi ko eni, pea mo e keimi ka hoko mai, ʻa ia ʻi he vahaʻa ia ʻo Vainī pea mo e Sōtia. Mālōlō ia e vaʻinga ko ia. Teuteu mai Vainī pea mo e Sōtia. Vaʻinga foki ko eni ko ia mālohi, tatali ia ke vaʻinga pea mo e timi ko ia mālohi, vahaʻa ʻo Vainī pea mo e Sōtia. Hono tauʻi e fika hiva ko ia feʻauhi ʻo e kalasi ua. Ko naua e mālohi, te na vaʻinga naua he vaʻinga hono 19. Ko ia e ʻulungia, mālō siʻi fai fatongia, ʻomai ai pē ʻo poupou ki he ngaahi vaʻinga ko ē ka hoko. Tosi e keimi, Vainī, Sōtia, tosi e keimi mo fakamaau. Tau lolotonga lele foki eni he vaʻinga hono 13. Toe fakamanatu atu ai pē he kalapu Kolomotuʻa. ʻApongipongi, ʻosi pē ʻetau tunameni, tau fakaʻosi kotoa ki Notinuti, tau toki ō leva ki Motusapu. Fakaafeʻi atu mo e ngaahi timi, maʻu pē hoʻomou pale ʻapongipongi. Tau ʻi ai kotoa pē ai. Kiʻi ʻofa fakalelei masi. Mālō. Fakatātā ko ia ʻa Vainī Sōtia. Fasi Maʻufanga, konga hono ua e kamata ko eni. Fasi Maʻufanga Liahona. Tau mo e fakatātā ko ia Liahona. Timi foki ia naʻe kei mālohi. Fasi Maʻufanga mo Hihifo. Atu mei kia Mamatai. Tali ia tau pela. Nā uaki. Lako atu he taimi ni. Kae ko e maʻu lelei ia ʻe Fuatafa, nau ala atu pē kia Satuala, Satuala he tuliki. Haʻu ai pē ʻo tatau. Moni Satuala. Toe aʻu pē ki loto kolo tatau. Ke kai ʻo 15. Ki he 0 Fasi Maʻufanga. Mālō. ʻAlu, ʻalu, ʻalu. Tolopuʻi ia hū, ʻo lake kai ʻo 17. 17 ki he 0, taki ʻa Liahona ʻi Fasi Maʻufanga. Hapoʻi mai pē ia ʻe he fika 2 ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. ʻOfa mai ki heʻene fika 6, foki atu ki loto. ʻE foki ke takai hono ua ko ia, kamataʻi mai ia ʻe he takitaha mei he ngaahi pū. Haʻu mai ki he fika 2 ko Fasi Maʻufanga ʻi he taki. Niko Faletau. ʻAsi mai pulu, lele vaki, nau vaki ai ʻa Fasi Maʻufanga. Tuku atu pulu he taimi ni ki heʻenau senitā, ne kiʻi fakatotolo mai ki he toko ko ia ʻa e timi ʻa Liahona. Teka atu e pulu. ʻOfi mai ia ʻe he timi ko ia ʻa Liahona, toʻo mai pē ia ʻe he fika 14. Mo e aʻu atu ki ai e tifeni. Nau tuku hifo pē ki lalo ʻi he mita 5 ki he laini taʻo ʻa Liahona. ʻAsi mai pulu he taimi ni. Takai mai ʻa e fika 13. 21 ko Mo Fale. Haʻu mei ai ki he tolu ne ʻakahi mai. Teka mai pulu he taimi ni, ka maʻu pē Fasi Maʻufanga. ʻI he loto 10 pē ko ia ʻa Liahona. 18 ni ko ia ʻa Fasi. ʻOfa Lauʻi, maʻu ia naʻe tuku hifo ai pē ki lalo. Vaki ai ʻa Fasi, tuku mai he taimi ni ki he fika 6. Kia Filipe Filimoehala, hū mai pē Filipe. Tau ki lalo fengi place mai pulu. Toʻo mai pē ia ʻe Ula, Lui Ula, takai mai. Tuku hifo ai he 22 pē ko ia. 22 ko ia ʻa Liahona kei maʻu e pulu ʻe Fasi. Lako atu eni, ala atu mei ai he taimi ni kia Faletau. Faletau, hū atu. Offload atu eni ki he fika 10. Saiti mai ki loto, maʻu lelei he tēkolo. Tautea e fakamaau ia e timi ko ia ʻa Fasi ko e puke pulu he vaki. 7 ʻa Liahona ki he 0 ʻa Fasi. ʻOsi mālōlō. Puleki eni Fomau. Lele atu Fomau laine ki loto. Ke motu taulaki. Fetoko mai mo e toko ua ki tuʻa ʻa Liahona, hū atu e fika ʻuluaki. Funaki. Hū atu Funaki ki loto. Mo ʻElone Pahulu. Foki atu ki loto. Tali ia. Mono atu he taimi ni. Ki he fika ʻuluaki, ʻalu atu mei ai. Ki he fika 15. Foki mai ki loto. Fika 15 ko ia ʻa Liahona. Salesi Vaise. Haʻu mei ai ki he fika 10 ni. Nounou mai pē kia Tohi ʻOkati. Tomu ʻOkati. Tomu ʻOkati. Pea aʻu pē ʻa Liahona ki he laine taʻo. Tomu ʻOkati, tataʻo ko ia, ʻo hake ai ʻo 22. Vani, Mahau Siliva, teuteu mai. 22. Mai mai timi DC, kātaki. Taupuʻi e hū ʻa hake 24. 24 ʻa Liahona ki he 0 ʻa Fasi. Tātāʻi pē ʻa e taimi. Ia ko mālohi eni e kei ʻuluaki, mo e kei ua ko ia he pongipongi ʻo e ʻaho ni. Ke toe lele ko Fatu Liahona. Tolopu mai ʻa Tomu ʻOkati. Toʻo e pulu, mafua ke toʻo mai ʻa Lui Ula mei muʻa pē ʻi he 22 ʻa Fasi. Tolo mai ki tuʻa, haʻu mei he taimi ni. Ia, te fafuka pē kia Lui Kapakau. Tuku fapilalo na waki. Falatau. Tuku atu ki loto ki heʻene fesi, toʻo e pulu ʻo Teka. Kae ke maʻu lelei. Takai mai ki he senitā maʻu. Lelei mai, fakapapau mai te fafanga, tuku atu ki heʻene senitā, fakafoki mai pē ki he fesi. Takai mai te fafanga. Hao, mono atu ki he kapakau. Kapakau ʻena Fasi. Tā mai pē ki loto, foki ki tuʻa. Maʻu ia, haki ki lalo. Ko e paʻi laine fakahake, nau tolo mai he taimi ni, ʻova timi ʻa Fasi. Falatau. Falatau, haʻu mei ai he taimi ni ki heʻene fika 6. Foki atu fika 6 ki loto. Toe ʻave pē Falatau, tolo mai Falatau ki tuʻa kia Lui Ula kae fōueti ʻa e pasi. Uifi ʻa pē Fomau. Kakato pē ia e taimi, kuo mālohi ʻa Liahona. Pea tau fekeni ʻa e bottom eight. Ko e timi valu ko ia ʻi lalo. Kuo mālohi e timi ko ia ʻa Liahona. 22 ki he 0 ʻa e timi ʻa Fasi Maʻufanga. Mālohi Liahona, ko e 22 ki he 0 ʻa Fasi. Taimi ko e mālohi ko ia he game 3 mo e game 4 ko ia. ʻAi, ʻoku fetalaki ai ʻa Vaini. Oni Fomau. Taimi ni. Vaini, pea mo e timi ko ia ʻa Ngahau Koula, kalasi Y. ʻAi, ko e mālohi eni. ʻOsi pē game hono 18. Game 3, game 4 ko ia ʻanenai. Toki hoko atu leva ki he game hono 19. Ka taha pē ke tou maama e ʻaho ko eni. Vaenga fānau fefine kuo ʻosi. Ongo game ʻe tolu ko ē he ʻaho ni. Game ia e fānau fefine. Vaini, tolopu māʻolunga mai. ʻAlu atu ia ki he tafaʻaki fakahake ko ia ʻo e malaʻe. Tō pē pulu ia ʻo ʻova. Mai mea. Mai tau timi lisi, mau timi. ʻOmai e timi lisi. Timi lisi. Mālō. Meʻa kamata. Tepi ai pē ia e timi ia ko ia e Ngahukula mei he loto halfway. Tepi mai pē ia ʻe he fesi. Haʻu mei ai. Lako mai he taimi ni feinga fakafoki atu e senitā ki loto. Maʻu ai pē ia ʻe Haʻafiona, tui fai pē ʻo vaki. Papaʻi laine fakahihifo, toʻo mai pē ia ʻe he fesi, ʻo kamata takai mai papaʻi laine fakahihifo. Tali e tō ki lalo. Nau vaki pē ai. Sōtia, tuku atu he taimi ni ki he matatolu, ʻalu atu mei ai ki he fesi. Tuku atu he taimi ni ki he senitā mei ai ki kapakau. Kiʻi kamata foki mai pē kapakau ki loto, toe haʻu ki tuʻa. Haʻu pē ki tuliki ʻo tataʻo. Maʻu e timi Sōtia ki he laine tataʻo. Tolopuʻi ia ʻikai ke hū. 5 Sōtia ki he 0 ʻa Fasi Maʻufanga. Kalasi Vai. Tia, tuku atu he taimi ni ki he matatolu, ʻalu atu mei ai ki he fesi. Tuku atu he taimi ni ki he Teuteu ke kick off, fesi ko e timi Sōtia. Tolopu māʻolunga mai. Tolopu mafua atu, teka, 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 mafua. Fasi Maʻufanga Hihifo, Havelu mo Vainī, sila pē ua, pea mo e timi ko ia Ngahukula, malava ia te tau kiʻi mālōlō. Tepi ia pē ia ʻe he timi ko ia Vainī. Fakafoki ki mita hongofulu ki Kofuna, fakafoki mai. Lako mai taimi ni kia Malakai Moala. Feinga fakapasi Sōtia, toe pē foki mai kia Malakai Moala. Toe mai pē fakatahataha ko ia ʻa Vainī, ʻo hafi atu. Hafi atu pē ʻo aʻu ki lalo ko e tautea e fakamaau ia ʻa e timi Sōtia. Tuli kātaki mai tokotaha ko e Sōtia ki tuʻa. Mou tolu pē ʻoku filifili, pule ko ia ʻakatemi, ke mou fakahoko fatongia ko ia ki he ʻakatemi. Malakai Moala, tepi, hū, ʻi hangatonu atu pē he loto kolo. Haʻi ko e fō ʻo tataʻo. Vaki tataʻo ia. Tavaki nima. Aka e Vainī ʻo taki ko e 7 ki he 5. 7 ki he 5 ʻa e tama ʻo e fonua pe ko e Ngaahi Siliva. Kalasi Vai. Tolopu mai, Viliami Vailea ki he tafaʻaki fakahahake, hapoʻi mai pē ia ʻe he fika 15 ko ia ʻa e Sōtia. Olo fakafikaʻi mai he lolotonga laivi. Fiki he. Nau mate he tafaʻaki fakahahake. Foki mai taimi ni, fika 11. Foki mai ki loto, maʻu ia he tifeni, nau tali ia tau ki lalo, tautea e fakamaau ia ʻa e fika 12 ko ia ʻa Vainī. Veatai Taufa. Tepi pē ʻa Sōtia he taimi ni. Haʻu, mono mai he taimi ni fika 11 ne foki atu ki loto. Mate mai halfway, toʻo mai pē ʻa e hafe. Tuku atu he taimi ni. ʻAlu atu mei ai ki he senitā ne feinga ke tukuange mai ke maʻu he taha, teka mai pulu maʻu mai he matatolu. Mo e ʻalu ki he tifeni ʻo nau tuku foki pē ki lalo ʻi he loto hongofulu pē ko ia ʻa e Sōtia. ʻAsi mai pulu he vaki he taimi ni. Takai mai he taimi ni ʻa e fika 3. Tuku atu ki loto. Haʻu mei ai he matatolu. Matatolu eni. Tolongi ki tuʻa ko e fufuʻi pasi muʻa ʻi fie fakamaau. Ko e meʻa ne fakatokangaʻi. Ko e foʻi pasi muʻa ko eni naʻe maʻu ia ʻo toe tuʻu ia he line out. Ka pehē fakamaau naʻa foki mai nautolu ia ki he sikalamu. Muʻa pē he 22 ko ia ʻa Vainī. Pō pē ʻa Vainī. ʻi he sikalamu he taimi ni. Tuku atu e pulu he hafe, ʻasi mai e tafaʻaki ko ia ʻa e Sōtia. Toʻo mai he hafe Sōtia, kiʻi fai atu ki he tafaʻaki fakahahake. Foki mai ki loto, fakasioni sapoti, malu mai ki loto ki he nama 3, ʻikai ke ne maʻu ia, kae pē fakamaau naʻe knock back pē. Tuku atu ki he kapakau naʻe fakafoki mai ki loto he taimi ni. Fika 11 eni ko e Sōtia, takai mai. Naʻe tali ia tō ki lalo. ʻAsi mai e pulu ki tuʻa, faʻo mai e timi ko ia ʻa Vainī, ʻi ai fie fakamaau. ʻO tauteaʻi e timi ko ia ʻa Vainī, ʻikai ke teka fakatātā e pulu he paki. Teʻeki pē he taimi ni Sōtia, mo nau tokolahi he tafaʻaki fakahihifo. Toe foki atu ki loto e fika 3 ia. Sione Tuiono. Tuiono ne offload mai he taimi ni ki heʻene hafe. ʻI he fika 21 kia Viliami Hopoate, Hopoate, tali ʻo tō ki lalo. Pōpea ki ʻolunga, tala atu ki tuʻa ki he mata 3, ne ʻosi tuʻu kapakau mai, ʻalu atu pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Pulu hake Sōtia 10. 10 Sōtia ki he 7 ʻa e timi ko ia ʻa Vainī. Teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū ko eni. Mei fē atu taimi mei tuʻa, mālōlō. ʻAlu, ʻalu. Mālōlō ia e vaʻinga ko eni, vahaʻa Vainī pea mo e timi ko ia ʻa Ngahau Siliva. Mālōlō ko eni, lolotonga. Teuteu mai leva e vaʻinga ko ia vahaʻa ʻo Maʻasi pea mo Haʻasini. Timi ko ia ʻa e Sōtia. Pea foki Mafaga mo Hihifo, Havelu pea mo Vainī. Ki he 7 ʻa Vainī. Sōtia. Fakalāngi pē foki ki he ngaahi kautaha sponsor. Fakamālō atu pē ki he Ray Works. Mālō foki ʻa e Pacific Farm Line, Bella Farming, Sam Moana Ping Fonua, kautaha Faiva M&M Video and DVD, Sikala David Misa Fifita, pehē ki he Matalupe Company Limited. Fanongo ange fakafuofua ki he taimi hoko ʻe 1 pea ofi ki ai, te tau foki ai ki he Tongi Colonnade. ʻOku ʻi ai ʻa e fakafuofua makehe, fakahoko atu ia mei he Senitā Fetui mo Amanaki, ʻi he hoʻatā ni ia he taimi 1. ʻA ia te tau kiʻi foki ki ai ʻanai, hoʻatā. Tau toe foki mo e fakaʻosi ʻa e feʻauhi ko ia ʻo e ʻaho ni. Mālōlō ko ia ko e ngāue ʻuluaki. Taki pē ʻa e ngāue ko ia. Ngāue Siliva ʻAkataki, ko e 12 ki he 7. Tolopu mai e Sōtia, hapo mai pē ʻa Viliami Vailia, lako atu he taimi ni kia Tupou. Tupou, tuku atu ki heʻenau senitā. Taimi senitā ʻo hao. Fakafoki mai pē kia Tupou. Tupou. Hao mai Tupou. Afe atu ki loto. Toe foki mai pē. Kiʻi taʻofi pē, toe takai fakafoki mai. ʻAkahi fakatau atu e tafaʻaki fakahahake. Ka ko e naʻe mahino ʻaupito pē naʻe ʻi muʻa ʻaupito pē kapakau, ka ke ne hanga ia ʻo toʻo ka ne tuʻu pē ʻo taimi tali ai. Toki toʻo mai ia ʻe he kapakau ko ia Sōtia fakafoki mai ki loto. Fakafoki mai pē he taimi ni ki he hafe ʻa e Sōtia ne toe tuku atu pē ki he kapakau ni ʻakahi fakatau mai. Teka atu pulu. Toʻo mai he hafe ko ia ʻa Vainī kiʻi taʻofi pē ʻo afe ki tuʻa. Hao. Kei hao mai pē hafe ko ia ʻa Vainī. Toe taʻofi pē ʻo foki mai ki loto. Mei saiti kotoa he masiʻi ia timi ʻa Vainī ʻo ʻalu ai pē ki he laine tataʻo ʻa e timi Sōtia ʻAkataki. ʻOsi e timi, ʻosi mo e. Saiti kātoa e timi ʻo aʻu ki he fakamaau, aʻu ai pē ki he laine tataʻo, tataʻo. Ngāue ʻAkakai tau 12. 12 Vainī, 12 ʻa e timi ko ia ʻa e Sōtia. Vaitai. Tahi ʻa Taha ki ai kai. 14 Vainī, 10 ʻa e timi ko ia ʻa Ngahau Siliva. 14, 12 kai. Taki ʻa Vainī. Fetongi atu ki loto e toko ua mei he timi ko ia ʻa Sōtia. Viliami Vailea ke ne fakahoko e tolo piko fua mei he timi ko ia ʻa Vainī. Tolapu ʻalu hake kia Tupou ʻene hapoʻi. Tuʻu pē ki ʻolunga ʻene popo mai he taimi ni kia Vaitai. Lī atu ki heʻene senitā ka ke maʻu leva. Noko ni ia. Teuteu mai Malisi mo Hasini. Malisi mo Hasini, ʻoku mou ʻi ai vaʻinga he vaʻinga ko eni ka hoko. Hoko mai pē ʻa Fasi Maʻafanga Hihifo. ʻAvehu mai ni sila pē lua, ka me timi ko ia ngāue koula. Ka ke tau mālōlō ai ha miniti ʻe 20, ke tau toki hoko atu. Sikalamu ʻa e timi Sōtia, 20 pē ko ia ʻanautolu. Kau mai pē hafe ʻo haʻu mei ai ki heʻene fesi. Fesi mei ai ki senitā. Taki tau taʻi mai e pulu. Mai. Teke mai pē ia ʻauti. E fakamaauti nau laine ʻauti. Laine ʻauti ai ʻa Vainī. Fika 11, Pepa ʻAuka. Kiʻi taimi laine ʻauti ke hafe ko e Sōtia. Taloni mai taimi ni. ʻAsi mai tafaʻaki ko ia ʻa Vainī. Hapoʻi mai pē ia ʻe he huka ko e Sōtia. ʻAlu atu mei ai ki he fika ʻuluaki ko e Sōtia ni. Tolo mai pē ki tuʻa ki heʻene hafe. Takai mai pē ʻo foki atu ki loto. Hao. Toe takai mai ki tuʻa. Tolo mai ki loto, ki he fika ʻuluaki. Tolo mai mei ai ki he senitā ko maʻu ʻe he tifini ko ʻova tuʻa. Naʻe ʻalu pē ʻo float atu ki ai. ʻAlu pē ki he kapakau ʻo tataʻo he tuliki. ʻAlu hake ai ko ia ʻa Sōtia. 15, 14. Lolotonga 15, 14, ʻe fai ʻe Tani. 15 Sōtia, pea 14 timi ko ia Vainī. Talapuʻi ia. ʻIkai ke hā. Fai ʻe Tani. Tātai pē ʻa taimi. Tātai taimi ʻoku fai ke hā ki he foʻi taha. 15 Sōtia, 14 Vainī. Fakaʻosiʻosi eni ʻa taimi. Mālohi he vaʻinga ko eni, ʻalu ia vaʻinga pea mo Liahona he vaʻinga hono 19. Ko ia ʻe ʻulungia heni, mālō siʻi fai fatongia. Talitali e piki ʻo mapupu ʻi tau ngaahi timi ʻa momo. Talapuʻi mai ʻe Sōtia. ʻIkai ke nau vaʻinga na ko hapoʻi mai pē ia he fika 13 ko ia ʻa 11 Vainī. Takai mai pē he tafaʻaki laine fakahahake. Tali e tuku fika lau ka ko e tautea ia ko Kola. Mo kātaki mai ʻo Papufonga. Tau mālohi pē. Tepi ai ʻa Vainī. Tautea, tepi ʻa Vainī he taimi ni. ʻOfloat mai ki he fika 12, takai mai pē ki loto laine tataʻo. ʻO tataʻo. Kau ʻa Vainī. ʻO kau ʻa Vainī ki he laine tataʻo. 19 he taimi ni, ki he 15. ʻAlu hake ai ʻa Vainī ʻo 19, 15 ʻa Ngahau Siliva. Viliami Vailea ke fakahoko ʻa e tolopu kikofu. Malisi mo Hasini, fakafoki mai taimi, ʻe lava pē. Tolopu mai Vailea ʻalu atu ʻo hala. Kai ko e 19, 15. Kei pē ʻa Vainī, tau mālie ʻaupito pē. Tolopu māʻolunga mai. Noko ni e timi ko ia ʻa Vainī. Mei he kikofu. ʻI fē pē ʻa e taimi, pulu fakaʻosi ai pē eni. ʻA pē fakamaau naʻe feʻunga ai pē. Mālohi ʻa Vainī. ʻA ia ʻe kau ai ʻa Vainī ia mo Liahona ʻanai ange. 15 ʻa e Ngahau Siliva. Fakamālō atu ngāue Siliva, poupou ki he kau feʻauhi. Hoko atu ʻa Vainī ia ke vaʻinga pea mo e timi ʻa Liahona ʻi he keimi hono 19 ʻi he ʻaho ni. Hangē pē ko e fakalea ko ē ʻe he MC, keimi fika 19 ʻe fetaulaki ai ʻa Vainī ia pea mo e timi ko ia ʻa Liahona, ʻene mālohi ko eni ai. Mālisi ʻeni nau hū atu ki loto, te nau fetaulaki mo Haʻasini. ʻA ia ko e ongo timi foki ko eni ʻoku na kei hao ʻi heʻena pulu. Mau kei tali atu ko e pē ke timi lisi, ka ui atu. Ka fitokanga ke vai mai timi lisi. Vaʻinga. Mālisi eni mo Haʻasini. Mālohi foki ʻa Haʻasini ʻanenai. ʻA ia ko e tuku ke hao lōua e ongo timi. Mālohi Haʻasini he toa. Tolopu māʻolunga mai ʻOneʻone mei he Mālisi, ʻikai ke hola lelei ʻa e tolopu ko ia. Tautea free kick ia ʻa e timi ko ia ʻa e Mālisi. Hafe ko ia ʻa Haʻasini, Raymond Vea, tepiʻi pē Vea, haʻu mei ai kia Paea, toe fakafoki mai pē kia Vea, mole pulu ia. Haʻu mei ai he taimi ni kia ʻAmato, Anthony ʻAmato, ʻAmato, foki atu ki loto. Tuku hifo ai pē ki lalo, nau ʻuaki ai muʻa ʻi he 22, haʻu mei ai he taimi ni kia ʻOneʻone, ʻOneʻone. ʻAlu atu mei ai he taimi ni ki heʻenau kapakau, tolo atu kia Violeti Kolo, Violeti, ʻi tohopo mo takai mai te fakafake, fakafoki mai ki loto, kae taliʻi ia, ʻikai ke ne tukuange ia e pulu. Toʻo mai he taimi ni, foki mai vaʻinga, haʻu mei ai kia ʻOneʻone, ʻOneʻone, mei ai ki heʻenau senitā, hū atu pē ki loto kolo, ʻe popiʻi mai pē, fā atu pē ia ʻe Tongia. Petelo Tongia, ʻuluaki tataʻo ʻa e timi ko ia ʻa e Mālisi. Ke teu maʻu Fasi-Maʻufanga mo Hihifo. Toki kamata pupuke eni e keimi ko eni, kei tauaki mālohi foki e ongo timi. ʻE nau ʻuluaki fuofua vaʻinga he ʻaho ni. ʻUluaki poini ia ki Papatohikai mei he timi ko ia ʻa e Mālisi Nofo. Petelo Tongia. Tolopuʻi ia ʻe ʻOneʻone ʻo hū. 7 ʻa e Mālisi, holo he ʻuluaki. Tautea Haʻasini, tepiʻi pē ia ʻe Kaloni, talongi atu, ʻalu atu mei ai kia Vea, tuku atu kia Fetuli Paea, Fetuli. Tuku atu he taimi ni senitā, ʻalu atu mei ai ki he kapakau, kapakau Haʻasini. Maʻu. Tuku hifo pē ki lalo, tō pē ki lalo, tō makape hake. Vai pē fakamaau laine naʻe tuʻu ia ʻi he ʻauti. Pea te nau ringa ʻauti ai kae pulu ia timi Mālisi. Pulu foki eni ʻoku kau ki ai ʻa Mālisi, Toaka Mafu, Haʻateiho Spartans, pea foki ki Haʻasini. Ko e tokotaha ʻoku tangutu ʻi lalo he timi Haʻasini, naʻa mo Halavea. ʻA ia ko e tuʻu ko ē ʻa Kai lolotonga 7 ʻa Mālisi ʻAufoʻou ki he 0 ʻa Haʻasini. Fakamanatu pē foki ki he Rayworks, pea foki ki he kautaha faka-Pacific Farm Line, Pilo Farming and Fishing, Sam mo ʻAna Pingi Fonua, M&M DVD, Tevita Misa Fifita mo Sikala, mo Matalupe Company Limited. Ngali faingamālie pē ʻa e kapakau ko ia ʻa Haʻasini. Kae laine ʻauti ʻa Mālisi ia ʻi he vahaʻa 10 mo e 22 pē ko ia ʻanautolu. Tolo mai pulu. Pea fakamaau ka ke hangatonu ʻa e lī. Ka sikalamu leva ai ka pulu ia. Sini. Pulu sikalamu. Tuku atu ia ʻe he hafe ko ia ʻa Sini. Malu mai ki muʻa kia Fetuli Paea. Tolo mai ki tuʻa ʻe Paea. Haʻu mai ki heʻene fika ua taha. Kiʻi toho pulu foki mai ki loto, toe fakafoki mai pē kia Paea. Tolo mai ki tuʻa heʻene kapakau. Kapakau ʻa Sini. Afe atu ki loto, takai mai ki tuʻa. Maʻu ia, tolo mai ki tuʻa. ʻO ʻauti. Kapakau ko ia ʻa E kapakau ko ia ʻa e Malisi. ʻAkahi mai e Malisi ʻo ʻauti, ko e tautea foki eni. Pulu ia ʻa Pātelesio ʻOniʻoni. Huka Malisi ʻApifoʻou. Tolongi atu ia. Naʻe heuʻi mai ia he timi ko ia ʻa Sini ʻo ʻauti. ʻE Malisi kātaki. Mole leva ia ki he timi ko ia ʻa Sini. Hafe. Raymond Vea. Tolongi atu ia Vea ki muʻa kia Toni Taufa. Mata tolu ko ia ʻa Sini. Hū hangatonu mai pē ʻa Toni Taufa ia. Kei lele pē ʻa Toni Taufa, tuku hifo ia ʻa e 12 ko ia ʻa e Malisi. Kaloni, tuku atu ki tuʻa kia Vea. Falaka atu Vea ki heʻene senitā. Senitā eni, huki pē pulu, ka mole ia. Mole he taimi ni ki he timi ko ia ʻa e Malisi. Loto 10 pē ko ia ʻa e Malisi. Laku mai he taimi ni. Haʻu he taimi ni kia ʻAmato, ʻikai ke ne maʻu lelei. Tukuange mai he taimi ni ki heʻene huka. Fakafoki mai pē he taimi ni ki he fika nima pē ko ia ʻa e Malisi. ʻAlefosio Vahe. Vahe. ʻO laku atu he taimi ni. Kiʻi fakamaʻu ai pē ai he loto 10 pē ko ia ʻa e Malisi. Laku atu he taimi ni. Laku mai kia ʻAmato. ʻAmato. Kuma ʻAmato. Fakafoki mai he taimi ni kia Fili. Fili. Loma Fili, nau vake pē he tapaʻi laini fakahihifo. Anthony ʻAmato. Offload he taimi ni, kae tauteaʻi fakamaau ia ʻa ʻAmato, ngāueʻaki e tui. Ko e teke, ko e teke ko e hangē pē ha foʻi toki ia, foʻi teke. ʻAkahi mai ʻe Haʻasini ʻo ʻauti, kei 7 pē ki he 0, kei taki pē timi ko ia ʻa e Malisi ʻApifoʻou. ʻAkahi mai ʻe Haʻasini ʻo ʻauti, ifi atu ʻa e konga ʻuluaki. Raymond Vea, ʻi fahakoni pulu. Tolongi atu ia hapo mai pē ʻa e Kaloni kae hipa. Pea te ne mālōlō ai pē ai. Kei taki pē Malisi ko e 7 ki he 0. ʻO Malisi pea mo Haʻasini. Lolotonga 7 ki he 0 e taimi ni, 7 ʻa Malisi ki he 0 ʻa Haʻasini. Kau mālie. Kei tauaki hao foki ʻa e ongo timi ni, naʻa nau tauaki mālō he nau ʻuluaki temi. Kae kole atu Fasi-Maʻufanga mo Hihifo. Tosi kau kimi. 7 ki he 0. Kei taki pē timi ko ia ʻa e Malisi. Tau mo Haʻasini, pulu ko eni ʻoku kau ki ai ʻa e Malisi, Toaku Maʻafu, Haʻateiho, pehē ki Haʻasini. Ko e manatu atu ai pē, ko e squad ko ia ki he timi fakafonua. Fakamālō ai pē foki ʻa e Waveworks. ʻA Lopeti mo Melisia Pau. Tahamaka Pacific Forum Line. Kele Farm and Fishing ʻa e falekoloa ko ia ʻoku maʻu mai mei ai e ngaahi nāunau ko ia ki tokanga mo ngātai. Fakamālō atu ai kia Sam Angapinifonua. Pehē foki M&M DVD. Tevita Musafita mo Sikala, mo foki Matalupe Company Limited. Kole atu hoʻo vainga lelei, pola leva hoʻo foʻi laiki kaati fakaʻosi heni ko e teuteu ko e vainga mālie ko ia. Ifi atu taimi mei tuʻa. Ka naʻe fakahā ni ki he tafaʻaki fakatokelau. ʻI he tonga ʻoku ʻi ai ʻa Malisia Foʻou. Vilo hono uma ʻi he Pool A. Tolopu mai Raymond Vea, haʻu māʻolunga ia. Kuo tali atu ʻa ʻOneʻone mei he timi ko ia Malisia. Hapuʻi pē ʻOneʻone ʻo ne fakafoki atu ki loto kia Violet Kolo. Violet Kolo, mate mei he pulu, nau tuku atu mei ka ʻOneʻone, ʻosi takai mai ki loto. ʻAlu atu mei ai taimi ni kia Vahe. Vahe, ʻalu atu kia Lomani Fili, Lomani Fili. Takai mai pē tafaʻaki fakahake, Lomani. Maʻu ia ʻe Paea. Toe fakafoki mai pē kia ʻOneʻone, ʻOneʻone. ʻOneʻone tuku fai pē ki lalo, nau mate ai 10. Lako mai he taimi ni, Violet Kolo. Violet Kolo, ki taha pupu takai mai tafaʻaki fakahihifo, Violet. Violet, mate pē mo e pulu ʻi he 10. Lako atu he taimi ni. Kei maʻu pē Malisia, mei kia Vahe. Vahe, toe taimi ni kia ʻOneʻone, ʻOneʻone kia Lomani Fili, Lomani. Foki mai ki loto. Offload mai kia ʻOneʻone, ʻOneʻone. Tapaʻi laine fakahake. ʻOneʻone, tuku mai ki loto. Ia ʻAlefosio Vahe. Takai mai pē ki loto kolo. Tataʻo he loto kolo. Hū atu ʻa Levi Fakatava. Teleke fakahoko. ʻAlu. ʻOneʻone ke ne fakahoko ʻa e tolopu. Tolopu ʻa ʻOneʻone hū. Laka ia 14. Ki he noa, 14. ʻOneʻone, ʻOneʻone. Tapaʻi laine fakahake. ʻOneʻone, tuku mai ki loto. Ia ʻAlefosio Vahe. Takai mai pē ki loto kolo. Tataʻo he loto kolo, ke ofi ki ngofu. Fakahoko ʻe Patelisio ʻOneʻone. Hū atu ʻa Levi Fakatava ki he timi ko ia Malisi. ʻAfa. Mei Hasini, hū atu matai timi feke ki Hasini. Tolopu mai ʻa ʻOneʻone, haʻu māʻolunga ia. Tali mai mei matai timi feke pē mei he timi ko ia Hasini. Tali ia tuku ki lalo. Counter ruck atu pē timi ko ia ʻa Malisi. Kei maʻu pē Hasini e pulu, tolo atu kia Fetuli Paea. Fetuli. Maʻu ia he tifeni ʻo nau puke ia, tuku fai pē ki lalo. Ruck ia Hasini, tolo atu. Hanga atu mei he taimi ni ki nau senitā, senitā ni, foki mai ki loto, fakafoki mai ki he hafe, tolo atu ia kapakau ki he maʻu lelei kae knock on. ʻO ke toki fefeka mo maʻopoʻopo e tifeni ko ia ʻa e Malisi. Nau sikalamu e vahaʻa 10 ko ia pea mo e 22. ʻA Hasini pē tafaʻaki fakahake eni. ʻOneʻone. Lī e pulu toʻo pē ko matataka eni tafaʻaki fakahake, ne fakafoki mai pē he taimi ni. Levi Fakatava, mei ai kia Lomani Fili. Teka mai pē ʻo toʻo mai Patelisio Sili, foki atu ki loto. Feinga ke tuku hifo ʻa Sili, nau tekelele, tekelele atu pē tuku hifo pē ki lalo, falaka atu e 10 ko ia ʻa Hasini, Fakatava, kia ʻAmato, ʻAmato, kia ʻOneʻone. ʻAlu atu mei te fakafoki mai pē kia ʻAmato. ʻAmato ko e tokotaha toe tuʻa, kei lele pē ʻAmato. Aʻu pē tuli fuka ʻo tataʻo. Ke fakamaau naʻe knock on. ʻO ia knock on. Lipooti ia mei he tuliki fuka fakahake. Naʻe knock on ia pē tataʻo. Sikalamu pē tuliki fakahake, pulu ia Hasini. Matai timi feke ko e hafe. Hū atu ki loto mataha tolu ko ia ʻa Hasini. Ko Mailoni Tuholoaki. Ko hono ua eni fetalanoaʻaki Malisi mo Hasini. Pool A ia, takai ua. Toko 14 e Malisi kia Keinoa Hasina. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa e Malisi, tepi vave pē. Tepi vave ai ʻa Hasini, tuli kati ke mai ki tuʻa Petelo Tongia. Tepi ai pē ʻa Hasini ia, nau laku mai eni, Fetuli Paea. Paea laku mai he taimi ni. Haʻu mei ai kia Tuholoaki, Tuholoaki, puke pē pulu, takai mei muʻa, fafaka atu ki loto, maʻu ia ʻe Patelisio Sili, Levi Fakatava. Levi Fakatava. Tuku atu ki loto kia ʻAmato, ʻAmato. Mate mo e pulu, popi mai pē kia ʻOneʻone. Tali ia tuku ki lalo, nau ʻuluaki ai. Loto 22 eni ko ia ʻa Hasini ka tautea e fakamaau ia. Tautea e fakamaau ia ʻa e Malisi, Fānau Kaloni. Tepi pē Kaloni pulu, leleʻi mai. Fakafoki mai kia Mataitini Feke. Feke. Laku atu ʻene kapakau, tō, maʻu. ʻAlu hake. Tuku foʻi pē ki lalo, fea atu ia 10 tapa eni Fānau Feke. ʻOmai kia Fānau Kaloni. Hua Kaloni. Fakafoki mai kia Feke. Toe haʻu mai mei ai kia Tuholoaki, Tuholoaki kia Fetuli. Fetuli Paea. Fetuli Paea toe haʻu pē mei ai kia Tuholoaki, Tuholoaki mai ki tuʻa. Kae ʻalu ai pē pulu ia. ʻAuti. Knock on ia ʻene kapakau, ʻo pē ia, offside ia. Tautea ia e timi ko ia ʻa Hasini. Levi Fakatava ne fakahoko ʻaka ki he kolo. Ke ʻauti kātaki, tātai pē taimi. 14 e Malisi ki he 0 Hasini. Kahi mai ia ʻe Fakatava. Feinga hapo ia ʻe Oni, kae knock on, pea mei telu ki he sikalamu. ʻAi leva e pulu fakaʻosi. Teuteu mai ʻa Fasi Mafanga mo Hifo, pulu fakaʻosi eni, vaʻinga ko eni, vaʻinga mālie ko ia ʻa Malisi pea mo e timi ko ia ʻa Hasini. Hoko mai ki heni ʻa Fasi Mafanga pea mo e timi ko ia ʻa Hifo. Sikalamu ko eni e laini mita 10 ʻa Hasini, tapaʻi laini fakaHifo, pulu e Malisi, Levi Fakatava. Liato. Kahi mai pē ia ʻe Levi ʻa ʻauti. Ko e lava ia vaʻinga ko ia. Ko e mālohi ia e timi ʻa Malisi. Mālohi ia Malisi ko e 14. Ko e 14 ki he 0. Ki he 0. Timi ko ia ʻa Hasini. ʻA Hasini. Ia ko e faingamālie mālie. Ko e toe foʻi taha taha. ʻOsi e mālohi taha ʻa Hasini. Kemi fika 16 eni. Fasi Mafanga mo e timi ʻa Hihifo. Toe faingamālie ki he vaʻinga fakaʻosi. Fasi Mafanga pea mo Hihifo. Mālō. Hihifo, 19 Tōpuise Kona, 10 Web Pila ko e kapiteni ia, fika 6 Sefito Tongaʻuiha, 12 ʻEpati Sovieti, fika 8 Semisi Maʻasi, 14 Manoa Latu, 21 Peia Filava, 19 Sikaloni, 12 ʻIlai Kepa, fika 4 ko Kanavale Sekona, 7 ko ʻAtuna Feʻao, fika 5 ko ʻEniti Afemui. Fasi Mafanga, tolopu mai, haʻu ia ki he tafaʻaki faka-Hihifo ko ia malaʻe tali mai mei ai Uepila atu, leleʻi mai, fakafoki mai ki loto kia Tōpuise Kona. Puke ʻolunga, tuku fai pē ki lalo naʻa ʻuluaki. Toʻo mai Semisi Maʻasi, mai timi Hihifo, takai mai. Tapaʻi laine faka-Hihifo. Fakafoki mai ki mui he taimi ni, ki he fika 12. Kia ʻEpati Savieti, Savieti, tuku atu kia Manoa Latu. Tuku atu mei ai kia Fililava, Fililava. Fililava kia Tongaʻuiha, fakafoki mai pē Fililava. Fililava ki taʻi tuʻa ko ia ʻa e tifeni. Tō e pulu mo fua hake. Tuli atu kia Uepila atu, ʻoku heuʻi ia e pulusi folau mai timi ko ia ʻa Fasi Mafanga. Teka mai, toʻo mai pē ia ʻe he fika 9 ko ia ʻa Fasi. Lako atu eni tafaʻaki fakahake. Toʻo mai e fika ʻuluaki ko ia ʻa Fasi. Taniela Fanua, Fanua. Fakafoki mai ki loto ki heʻene fika 10. Kia Ola Limoni, ka ʻikai ke ne maʻu lelei. ʻo maʻu ʻene nokoni. Pea nau sikalamu ai ka pulu ia hifo ʻi he laine mita 22 ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. Sikalamu ʻa e timi ko ia ʻa Hihifo, mole ki Fasi, lako mai pē Fasi he taimi ni. Haʻu mei ai, kamata ʻakahi fakatō mai ia ʻe he senitā ko ia ʻa Fasi. Toʻo mai pē ia ʻe he kapakau naʻe holo mate mai ʻi loto 10. Ka tauteaʻi fakamaau ia ai ʻa Hihifo. Haʻu mei ai ki he fika fitu ko ia ʻa Fasi. Pani Mafu. Mei ai ki he fika 10 kia Ola Limoni. 22 eni ko ia ʻi he vaʻinga. Haʻu e pulu, toʻo mai ia ʻe Fililava, ʻakahi fakatotolo mai Fililava. Maʻa e timi ko ia ʻa Hihifo naʻa nau tuli atu ki ai. Teka atu e pulu ki he laine taʻo. ʻUluaki aʻu ki ai ʻa e masiʻi Fasi ia ʻo ne uani mai. Kātaki naʻe nokoni, mai naʻe nokoni ai ʻa Fililava mei he timi ko ia ʻa Hihifo, ʻikai ke taʻo. Pele no sikalamu ai, kae pulu ia ʻa Fasi. ʻI he laine mita 10 pē ko ia ʻa Fasi. Ia te pulu, hukaʻi mai ia, takai mai Semisi Maʻasi, hafe ko ia ʻa Hihifo. Hū atu pē mate mo e pulu. Feinga timi ko ia ʻa Fasi ke nau puke ʻi ʻolunga. Tautea e fakamaau. ʻOsi taimi ke tukuange ʻosi tō ia ki lalo. Ke puke pē ʻi ʻolunga. Tepiʻi pē ia ʻe Uepi Latu. Takai mai pē tafaʻaki fakahihifo. Hao mai pē ki he tuliki ʻo tataʻo. ʻUluaki poini ia ki he papa tohi kai. Tataʻo ko he kapiteni ko ia ʻa Hihifo, Uepi Latu. Kātaki ko sikula, ʻe mo ki tuʻa fafao, tafaʻaki ko ē naʻa minga mo ua tau. Fililava, pea tā Fililava ke fakahoko e tolopu. Tolopu ia hala. Taki pē ʻa Hihifo ko e 5 ki he 0 ʻa Fasi Maʻufanga. Pulu fakaʻosi ko e tolo ʻa All Boys, Hihifo, Fasi Maʻufanga, Matava Tuʻutolo Hofoa. Puke pē ʻi ʻolunga. Tepiʻi pē ia ʻe Uepi Latu. Takai mai. Pea tā Fililava ke fakahoko ʻa e tolopu. Kick off mai ʻa Hihifo. Haʻu māʻolunga ia ki he tuliki fakahihifo. ʻAlu hangatonu pē ia ʻova. Tautea filikiki ai e timi ko ia ʻa Fasi. Ui mai pulu ko ia, ʻio, takuan. Pusi folau, tepiʻi pē ia halfway, haʻu mei he taimi ni ke nau fika hiva. Kai pulu. Toʻo mai kau pulu ke. Haʻu mei he 10 ko ia ʻa Fasi, ne fakafokatu ki loto. Kia Brian. Lele mai pē Brian fika tolu. Tōtao. ʻAlu atu mei he fika hiva. Ia ʻAisake Falatau, fakaaʻu mai pē ʻAisake ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Brian Tōtau, ʻa e kau fōueti ko ia ʻa e timi ʻa Fasi Maʻufanga. Tolopu ia hū, ʻa e ke kai ʻo 7 Fasi Maʻufanga, 7 Fasi Maʻufanga ki he 0 ʻa e timi ko ia ʻa Hihifo. Ko ia kai taimi, lolotonga 7 fasi. Tolopu mai ʻa fasi taimi ni. 5 Hihifo. Tali mai meia Uepi atu. Mei he timi ko ia Hihifo. Hele mai pē Uepi. ʻAlu mai kia Manoa Lātū. Manoa. Fakafoki mai pē kia Uepi Lātū. Uepi. Fakafoki mai kia Savieti. Savieti ki taimi ki tuʻa ko ia Sweeper. Teka atu e pulu. ʻIkai ke maʻu lelei taha ko takai kia Uepi Lātū ia maʻu. Haʻaki ia tuku foki lalo, nau vaki pē ai. Toʻo mai Savieti, fakafoki mai, haʻu mei ai kia Pea Tā Fililava, tā mei Fililava hū. Toʻo ki lalo. Feinga ke place e pulu, kae knock on, uifa atu pē taimi, mālōlō. Mālōlō ia e game ko ia. 7 Fasi Maʻufanga ki he 5 Hihifo. Ki he 5 Hihifo. Ko e teu mai e vaenga hoko ko Havelu ia mo Vainī. Havelu pea mo Vainī. Vaenga ia ko eni mo teuteu ki ai. Tosi tau kemi, kātaki lava mai ha taha ke fakamaau. Ke fakamālō ia pē kau sponsor, ʻi he feʻauhi Kolomotuʻa Sevens ke 2000. Mālōlō ko eni ʻa e vaʻinga fika 16. Ka ke Fasi Maʻufanga ko e 7 ki he 5 Hihifo. Fakamālō atu pē heni ki he ngaahi kautaha sponsor. Ki he Waiworks ʻa Lopeti mo Melisia Palo. Kautaha vaka Pacific Farm Line. Fakamālō atu heni kia Pila mo Pila Farm and Fishing. Pehē kia Sam Ana Pinifonua, mo e M&M DVD. Pehē kia David Tamisa Fifita, mo Siʻi Kaeola, pehē ki he Matalupe Company Limited, mālō muʻa e poupou. ʻAho hono ua eni toko fitu ko ia Kolomotuʻa, pe Kolomotuʻa Sevens, ki he 2018. Vaʻinga fika 16 eni ʻoku tau ʻi ai. ʻA ia ko Fasi Maʻufanga ia mo Hihifo. Fakatokangaʻi ange foʻi keimi ʻe fā fakamuimui. Lai foʻi keimi ʻe tolu fakamuimui ko e ʻaho ni, ko e feʻauhi ia tamaiki fefine, ʻa ia ko e kuata fainolo ia tamaiki fefine. Mālōlō, 7 Fasi, 5 Hihifo. Fakamālō atu pē ki he kau sponsor, ki he Pangikē Langa Fakalakalaka, Pacific Energy, Hotele Tanoa, Home Gas, Matalupe, PSP Bank, Siʻi Kaeola, pea foki e tokoni fakahoko mai ʻe DC. Konga hono ua, Hihifo mo Fasi Maʻufanga, 7 ki he 5, tā kia Fasi, tolopu atu ʻa Fililava. Pea foki kia Manu Mataele. Laku mai pē Fasi ʻo nau faʻu pē vaʻinga haʻu mei ki he fika 7 ko ia. Mo Paula Maʻafu. ʻAlu atu mei ko Brian Tōtau, Brian Tōtau, taki e pulu ki lalo. Laku mai pē timi ko ia Fasi. ʻE ifi e fakamaau, knock on. Tokoni fakahoko mai e kautaha maluʻi ko ia ʻi Laʻivaha, Dominion, pehē ki he poupou ʻa e Pangikē. Knock on e Fasi. Poupou fakahoko mai e fakamaau puna Fale Tuʻuloto, ʻuhi ko e meʻa ko ia ki he feʻauhi ʻi he taʻu ni, ʻUhila Tuʻitavake, pehē foki ki he tokoni fakahoko mai DHL, pehē ki he Salama pea Hihifo, ofi atu ki he 10 ko ia. Tali Enterprise, pea mo e tokoni fakahoko mai Netatua. James Maʻasili ʻa Tepulu, toʻo mai, ʻalu mei ai kia Pea Tā Fililava, mei ai kia Manoa Lātū, Lātū kia ʻEpati Savieti. ʻEpati foki mai ki loto, maʻu ia tifeni ʻo tuku ki lalo, ofi atu eni ki he 22 naʻa ku homu mai ki ai. Tuku mai taimi ni, kia Toʻauiha, Sefita, tali ia toʻo ki lalo, popi mai taimi ni, teka mai, kia Tōpui Sekona. Tōpui, tali ia tuku ki lalo. Haʻu mei ai kia Toʻauiha, ka tautea e fakamaau ia timi ʻa Hihifo. Tautea e fakamaau ʻa Hihifo, ko e heuka pulu he vaki. Tepi pē ia ʻe Brian Tōtau. Laku mei ai kia Falatau, Falatau kia Pulusi, Folau. Atu mei ai ki he 13. Kia Pusiano Kamoto, Kamoto, fakatotoloʻi atu, teka atu e pulu, toe takai atu pē ki ai ʻene senitā maʻu ʻo tataʻo. Pea ʻalu ʻa Fasi ki he laini tataʻo, ʻalu ki ai ʻo 12. Kau atu ki loto ʻa Harrison Mataele. Harrison Mataele, fika 5, hū atu ki loto mo e fika 12 ko ia Hihifo. Tuku e kai 14 ki he 5, 14 Fasi Moʻufanga ki he 5 Hihifo. Tolo puʻi atu ia Latu Māʻolunga. Puʻi mai pē ia ʻe Uepi, Uepi Latu. Uepi Latu, takai mai pē ʻo tuʻu he laine ʻauti ʻo ʻauti. ʻAi te nau ʻauti he topa laine fua Hihifo, ofi atu pē ki he 10 ʻa Hihifo. Pulu ia Fasi Moʻufanga. Fika 11 ko ia ʻa Fasi Moʻufanga, Hatini Tafolo. Vaka Malamala ke fakaava. Fakaʻosi ʻa e ke hū hake loli ko ē. Loli ko ē naʻa ke tā ko ē ke haʻu. Ko ē ke takai hake keiti ko ia. ʻOmai te fakafoki mai kia Tafolo, mei ai kia Mesake Faletau. Tui fai pē ʻa Faletau ia ai. Tautea fakamālō Hihifo. Offside. Toʻo mai e pulu ʻe Kamoto, tepiʻi pē ʻe Kamoto. Haʻu mei ai kia Folau, Pulusi, Tami, hū. Lele ke lele pē Pulusi. Tui foki ki lalo mita 5 ki he laine tataʻo. Toʻo mai pē ia ʻe haʻu mei ai. Ki he kapakau ʻo tataʻo. Kai ko e fakahoko ia ʻe Mesake Faletau. Taha pē kai. 19. Fakamanatu atu pē fika Falani, ʻuluaki toko fitu ke hiki mai ia ʻe Falani ko ia. 19 ʻa Fasi, pea kei 5 pē ʻa Hihifo. Tolo puʻi ia Hala. Ki hono fakamatala atu mei he letiō. Kole atu ki he kau pule timi, fatongia ange, kole mo e fiemaʻu ko ia. Tokoni mai ki he tafaʻaki ko ia ke tokoni. 19 ki he 5. Tau feʻauhi. 19 Fasi ki he 5 Hihifo. Tolo puʻi mai ia Haʻu Māʻolunga. Pangaki kia Kanavale Sekona ki he mavele, foki mai ia kia Harrison Mataele. Hanga atu mei ai kia Faletau, Faletau, tolo mai ki tuʻa, hanga atu mei ai ki heʻene fika 11. Kia Tafolo, foki atu Tafolo ki loto kae taliʻi fefeka ia ʻave ki loto, ʻi tuʻa kātaki, kei moʻui pē pulu ia ʻi loto. Maku mai taimi ni kia Harrison Mataele, fakafoki mai ki tuʻa. Pea ke maʻu lelei ia Faletau, naʻe toe heu atu ki loto. Tala ʻi pē ia konga hono ua. Kai ʻa Fasi 19 ki he 5 Hihifo. Hū e sikalamu. Toʻo mai pē ia ʻe he hafe ko ia ʻa Hihifo. ʻAlu mei ai kia Manoa Latu, Manoa. Hafe mai ki loto. Toe foki lana fakamoʻui pē vaki ai. Haʻu mei ai kia Kanavale Sekona. Hū mai Sekona. Toe foki ki lalo, nau vaki. Tautea fakamaau ia ʻa Fasi ko e tanu e pulu. Tepiʻi pē ia Fililava. Toʻo ki lalo ʻi he halfway, nau toe tuku foki pē ki lalo vaki. Kanavale Sekona, toʻo e pulu, hū atu pē mei he vaki. Kei lele pē Kanavale Sekona, hū atu. Puke ʻi ʻolunga, nau tuku foki pē ki lalo, vaki. Toʻo mai Uepi Latu, kae taliʻi fefeka ia ʻe Harrison. Harrison Mataele mo tuli mai pē ki tuʻa. Shoulder charge. Tako ki mālōlō pē. Tepiʻi pē ʻa Hihifo, ē? Nge kia ka mo timi o ai. Lako atu kia Fililava, Fililava, foki mai ki he taha ʻene kau fōuati, foki mai kia Kanavale Sekona. Kei maʻu pē Hihifo pulu, Fililava, fakafoki atu kia Manoa Latu. Manoa. Manoa. Manoa mai he taimi ni. Haʻu mei ai ki heʻene hafe, ʻa ʻene foʻi laku fakasitaila haʻu hangatonu ai pē ʻo ʻauti. Mo e ifi ai pē he taimi ni, kuo mālohi e timi ko ia ʻa Fasi Maʻufanga. ʻAki e kai ko e 19. 19 ki he 5. Timi ko ia ʻa Fasi Maʻufanga, ko e 17 ki he 5 ʻa Hihifo. Hoko mai ʻa Havelu mo Vaini. Taimi ni ko Havelu mo Vaini, ʻa ia ko e pulu ko eni ʻoku kau ki ai ʻa Havelu, Vaini, pea foki ki Sopu mo Ngeleʻia. Mālō. Fakamālō atu kimoutolu ngaahi timi siʻi aʻusia mai e hoʻatā ni. ʻE lava pē fakahoko ʻetau vaʻinga. Mai ʻetau timi lisi kātaki, Vaini. Havelu. Havelu mo Vaini, keimi fika 17 ia. Keimi fika 17 ia. Kau vaʻinga ni hono 17. Vaʻinga hono 18, e vahaʻa ko ē Sila Pelua, pea mo e timi ko ē ʻa Ngahau Koula. Ka ko ʻene lava pē ia te tau mālōlō he miniti ʻe 20. Taimi kai hoʻatā ia ʻetau ngaahi timi. Ia, tau toki hoko atu. Havelu ʻe tafaʻaki fakatonga, he tokelau ko ia ʻa Vaini. Konga fakaʻosi ʻetau feʻauhi. Keimi 17 ē. Tolopu mai he taimi ni. Hapo mai pē ia ʻe Paulo Vailea. Laku mai he taimi ni. Haʻu mei ai ki heʻene senitā, naʻe ʻuluaki ai ka kuo mole pulu he taimi ni ki Havelu. Tautea ʻe fakamaau ia ʻa Vaini ke puke pulu he ʻuluaki. ʻAkahi mai pē ia ʻe Stephen Kaufusi ki tuʻa, ʻauti. Laine ʻauti ʻa Havelu, laku atu he taimi ni kia Kaufusi. Haʻu Kaufusi kia Stephen Kaufusi, ne kiʻi taaʻi mai ki tuʻa ko ia e tifeni ʻa Vaini. ʻOhofi atu ai pē ia. ʻAkahi pē ʻe Vaini e pulu ʻo ʻalu ʻova ʻi he laine mate. Sikalamu ʻe 5 ai pē timi ʻa Havelu ai. Matonga ʻa e ngaahi timi ko ia ʻaho ni, ʻi he hili ko eni e round robin ʻa e ngaahi. Ua sikalamu ʻe 5 mei he 5, pulu ia Havelu. Timi ko ia ʻa e Kota. Ia, timi tupu atu ko eni maʻu lelei, ko e toʻo mai ia e hafe ko ia ʻa Vaini, feinga ke ne tuku ange. Naʻe tuku fai pē ki lalo, Vailea. Laku mai he taimi ni ki heʻene senitā. Foki atu ki loto, ki he kapakau, ʻa e ka Mone Lavaka, Mone Lavaka. Tolo mai ki tuʻa kia Vailea, tolo atu ki loto. Ki hafe. Tolo atu kia Mone Mafua. Tapaʻi laine fā ki Mone Mafua. Fakamoʻui pē pulu ni, fakafoki mai ki heʻene hafe. Haʻu mei ai he taimi ni ki he senitā. Tolo mai kia Lavaka, Mone Lavaka. Mone Lavaka. Haʻu mai. Mone Lavaka. Tolo mai ki mui, toʻo mai ia ʻe he fika 14 ko ia ʻa Havelu. Laku atu he taimi ni kia Kaufusi. Haʻu mai ki he fika 15. Mei ai kia Stephen Kaufusi. Tuku atu ki tuʻa kia Faaso. Kapakau mai ʻa Faaso. Tali ʻe tō ki lalo. Naʻe ʻuluaki ai. Tautea fakamaau ia timi Vaini. Tepiʻi pē Stephen Kaufusi taimi ni lele atu. Haʻu mei ai kia Hau Kaufusi. Tolo mai ki heʻenau fesi. Haʻu mei ai kia Tini Tuipulotu. Tini, kei lele pē. Tolo atu kia Stephen Kaufusi. Stephen, toho pē ka ne kiʻi langaʻi hangatonu atu. Naʻe ʻuluaki pē ai. Laku mai Havelu taimi ni. Haʻu mei ai ki he senitā, takai mai pē senitā ko ia ʻa Havelu. pea tauteaʻi ʻa e fakamaau ia. Tuli mai ki tuʻa Paula Vailea, tali māʻolunga. Ifi fakamaau. ʻOsi foki ko eni pea hoko sōtia mo Sila Pelu. Pea tau mālōlō ai ki he hoʻatā ni. Laku mai Havelu he taimi ni. Haʻu mei ai ki he fika 15, mei ai ki he hafe kia Tini Tuʻipulotu. Puke pē Tini Tuʻipulotu hū atu. Tali ia tō ki lalo. Nau vake pē mita 5 ki he laini tataʻo. Foki mai he fika 15 ko ia Havelu. Haʻu mei ai ki he senitā kamata hū mai. Ne toki tukuange mai ʻe ko kiʻi tōmui tali ia tō ki lalo. Ifi fakamaau ʻosi ʻi ai knock on ai. Pea te nau sikalamu ai pē. Sikalamu pulu ʻa Vainī heʻenau mita 5 pē. Fai fakaʻefu ko e malaʻe. Pulu ia hafe ko ia Vainī. Sione Moala, Liate Moala, teka mai pulu ki he laini tataʻo. Toʻo mai pē Moala ki taʻe mai ki tuʻa ko ia tifeni, tuli mai pē Moala ki ai. Teka mai pē pulu ʻo ʻauti. ʻAuti ia ofi mai ki he 10 ko ia ʻa Vainī pē, tupu e laini fakahihifo. Tini Tuʻipulotu, fakaʻosi pulu laini ʻauti. Pea 10 pē ko ia ʻa Vainī, tupu e laini fakahihifo. Tolongi atu ia ki heʻene huka. Naʻe ifi fakamaau. ʻIkai ke hangatonu e lī. Sikalamu Vainī, veʻe 10 pē ko ena ʻanautolu. Liate pulu he hafe, takai mai toʻo knock on, mole he taimi ni ki Havelu. Ifi fakamaau, te nau haʻu he lotu knock on. Vainī mo e timi ko ia ʻa Havelu. Kei tauʻaki noa pē foki e kai ko eni. Tini Tuʻipulotu, Liate pulu, takai mai pē he veʻe sikalamu, tolo atu kia Siveni Kaufusi. Kaufusi tuku atu ki heʻene kapakau. Foki mai kapakau ki loto, maʻu ia he tifeni ʻo tuʻu ki lalo. Musaʻati Moli. Musaʻati Kolo kātaki. Mole pulu he taimi ni ki Vainī. Taha ʻene kau talavou ne tuku atu, mamata mai halfway. Kei lele pē, kei feinga ke tuku hifo ki lalo. Lavaki ai, pulu vave mai he taimi ni kia Mone Lavaka. Mone, tolo mai kia Paula Vailea, Vailea. Takai mamaʻo mai ki he tuliki. Fakafoki atu ki loto kia Mone Mafu, kia Mone Lavaka kātaki. Mone, hao mai. Hū mai pē ʻa Mone. ʻAlu hangatonu atu ai pē ki he loto laini tataʻo. ʻO tataʻo. Kiʻi hake pē timi ʻa Havelu hono ifi he taimi mei tuʻa ka ngalo ʻe nautolu. Pea toki tuku pē vaʻinga ʻi heʻene ifi ko ē ʻa e meʻa ifi ʻi loto. Aʻu ai ʻa Mone Lavaka ʻo tataʻo. Laki fuofua poini ia maʻa e vaʻinga ko eni. Tolopu ia 7 ki he 0. Kakato pē ia konga ʻuluaki. Ko eni ʻoku lolotonga. 7 e kai ki he 0. 7 ki he 0. Te toe mai e vaʻinga ko ia ʻa Sila Pelu 2. Te mai timi ko ia 7 ʻa Vainī, 0 ʻa e timi ko ia ʻa Havelu. Fakamālō atu Vaiworks, Kautaha Vaka Pacific Farmline, Vela Farming, Sam Langping Fumau, pea ki he M&M DVD, mo e Siʻi Kaola mo e Matalupe Company Limited. Fakatokangaʻi ʻapongipongi, ko e laivi ko ē mei he Senitā Ofa Tuʻi Mamalaki ko ʻapongipongi ko e vaʻinga taha ni. fakamāmālohi. Game fika 17 eni, ʻosi e game ni hoko, pea tau mālōlō ai ki he hoʻatā ni. Fakamālō atu ki he kakai. Mālō muʻa e poupou. Tau pē ʻoku lelei atu ki he tāpuaki pē ʻo Tonga ni maʻa e puleʻanga. Manatu atu pē ko e ngaahi stall ko ena he veʻe faʻahi fakahake. Faingamālie pē ke fakatau mei ai ʻa e fakamāmālohi. Lolotonga lele pē foki e live stream ʻetau feʻauhi. Teuteu atu eni ke kick off ʻa e konga hono ua. 7 ʻa Vaini ki he 0. Hono hingoa, tokoni ia ki he fakamapula. 7 ʻa Vaini ki he 0. Tolopu mai pē ʻa Vaini. ʻAlu ake ʻa Havelo he tafaʻaki fakatokelau. Hapoʻi mai pē Steven Kaufusi. ʻAlu mai kia Hau Kaufusi. Hau lako atu eni ki heʻenau senitā. Tuku atu ki he kapakau. Kia Tuipulotu. Timoci Tuipulotu. Maʻu ʻe Vaini e pulu he taimi ni. Haafe, Sione Moala. Takai mai Sione Moala. ʻAkahi fakatotolo atu ki tuʻa ko ē ʻetau toa Vaini. ʻA Havelu. Toe takai mai pē ʻa Sione Moala hapoʻi. Ne lī mai ʻe ia. ʻO tau ia fakamaau. ʻAsi ngā ko fakaʻanamata pē foki mo e fakamaau ia. Palani lanu mata mālohi ia ka ma lanu mata māmā. Mo e fakamaau nau kiʻi kalamu ai. Ke toki fakasio ha taimi ʻanai ange ke toki fetongi ʻa hono falani mei he falani lanu mata. Fakafofonga ʻe pē mei he kōmiti ʻe fakamālō kau sponsor. Sione Moala lī atu e pulu, sakaʻi mai pē ia. ʻE mea tolu ki mui, takai atu ki ai e futa tolu ni, lako mai ka ko Maʻoni. Pacific Energy, Hotele Tanoa, Home Gas, Mataluke, PSP Bank, Sika Ela, ʻEke TCC, Lito Italy, ʻAtiloa, Coslow, Manumataele, Internal Affairs, Vaʻa Sipoti, mo Tini Tuipulotu kia Hau, Steven Kaufusi kātaki, tuku hifo ai pē ki lalo ʻenau uaki. Takai atu pē ʻa Timoci Tuipulotu toʻo e pulu. Fakasio mai e sapoti haʻu mei ai kia Hau Kaufusi mei ai, kia Faʻaoso. ʻAlu atu ai pē ki he tuliki ʻo tataʻo. Tataʻo faka-Havelu. Tō e kai e taimi ni, 7 ki he 5. Tō ki ai ʻa e ʻaka fakahū. Konga hono ua foki eni ʻo e feʻauhi ʻa e timi ko eni. Mālohi faka-Havelu heʻene ʻuluaki vaʻinga. Vaini eni feinga he fike. Ka ke hū ʻa e ʻaka ko ia. Ka ke hū e ʻaka. 5 ki he 7. Toʻo e pulu. Fakasio mai e sapoti haʻu mei ai kia Hau Kaufusi mei ai, kia Faʻaoso. ʻAlu atu ai pē ki he tuliki ʻo tataʻo. ʻO hau heni, hei, ʻo hau heni, ʻoku ʻikai ke meʻa mo fika, ē. ʻAlu. Tolopu mai taimi ni ʻa Havelu, haʻu māʻolunga ia, tali atu mei ai ʻa fika 5, taliʻi pē ia homo pulu. Vaʻinga maʻa Havelu he taimi ni, lako atu ena Steven Kaufusi. Kaufusi puke pē pulu ʻo hū atu, taliʻi tuku hifo ki lalo. Nau uaki ai ʻa Havelu, mole pulu he taimi ni ki Vaini, mole lavaka. Tautea e fakamaau ia ʻa Vaini, ʻikai ke fakatātā e pulu. ʻE uaki. Tepiʻi pē ia Tuipulotu. Tini, tuku mai kia Hau Kaufusi. Tolongi lōloa pē mei ai ki he fika 15. Haʻu mei he taimi ni ki he fika 7 ʻo ne fakafoki mai kia Faʻaoso, Faʻaoso, hangatonu atu, taliʻi ʻo tō ki lalo, nau uaki ai. Tautea e fakamaau ia Vaini. Tautea e fakamaau Vaini. Kei taki pē Vaini ko e 7 ki he 5. Lako atu mai he taimi ni, ʻalu atu. ʻO mei he laini tataʻo. ʻO knock on. Mei he fakamaau, knock on. Kona ni tai ʻo lunga ia. Kai, ē? Tai pē he kolo. Tai pē he kolo. Teuteu mai ʻa Sila Pelelua, pea mo e timi ko ē Ngāue Koula. Mole pulu, sikalamu ʻa Vainī, pea laini taʻo pē ko eni nautolu, nau lolotonga taki pē ko e 7 ki he 5. 7 ki he 5. Tepi mai pulu mei loto sikalamu, hukaʻi mai ia ʻo maʻu pē hafe ʻa Vainī. Kae tuʻu hifo pē ia ʻo tēkoloʻi he loto laini taʻo pea ʻe sikalamu ai kae mole ia ki Havelu. Faingamālie fakaʻosi eni ʻa Havelu. Lolotonga 7 ʻa Vainī ki he 5 ʻa Havelu, ka ko e sikalamu mita 5 eni ʻa Havelu ki he laini taʻo ko ia ʻa Vainī. Ua sikalamu he taimi ni, Tini Tuipulotu, Liatu. ʻIloa he sikalamu, holo. Ifi fakamaau. Reset sikalamu. Nevilo. Tātaaʻi pē ʻa e taimi. Haʻu mai pulu mei he sikalamu, nau laku mai he taimi ni. Hao mai Steven Kaufusi ʻo tataʻo. Tātaaʻi ia e taimi. Hao ai e timi ʻa Havelu ki he laini tataʻo. Kātaki ko Hau Kaufusi. 10 ai e kai e taimi ni ki he 7, toe ʻakapulu. 10 ʻa Havelu ki he 7 ʻa Vainī. Tokelau ki ai ʻaka. Tolopuʻi ia ʻe Veni Kaufusi ʻo ʻalu atu hū. 12 ki he 7. 12 ki he 7 he taimi ni kai. Ifi atu ai pē ʻa e taimi, kakato ai pē ʻa e taimi. Ia, ʻoku ne lava ai pē ʻa e vaʻinga, ko e toe mālohi ʻa Havelu, 12 ki he 7 ʻa Vainī. Kei hao pē ʻa Havelu ʻi he pulu ko eni. Mālō ʻo tamaki vaʻinga, vaʻinga ko e 7. Kei fika 18 eni. Haʻu mai pulu mei he sikalamu, nau laku mai he taimi ni. Hao mai, nau ko pulu ko eni, Steven Kaufusi ʻo tataʻo. Kolomotuʻa, nau ko mālie, nau sōtia. Sōtia eni nau Silope. Hū atu mo e timi ko ia Silope 2. ʻE, pea kau tangata matuʻotuʻa ʻoku kei pukepuke mai e timi ko ia ʻa e Silope 2. Sidney Havea, pea foki ʻa Sefa Tuakoi. Liʻekina Kaufusi ʻe fakahoko e tolo pulu mei he timi ko ia ʻa e Silope 2. Nau ʻi he tokelau, fakatonga ʻoku ʻi ai ʻa e sōtia, tolo pulu mai. ʻAlu atu ki ai ʻa Kaho, tepi mai ia ka takai mai Kapeni Vea mei he timi ʻa e Silope 2 ʻo ne maʻu e pulu. Feinga ke ne offload kae nokoni mai ia, toe maʻu pē sōtia, nau laku mai. ʻAlu atu mei ai ki he fika 9, taliʻi ia tō ki lalo, toe fakafoki hake pē he taimi ni. Nau fakamoʻui pē sōtia e pulu, nau laku mai. Haʻu kia Kaho, ʻi he tafaʻaki fakaʻifo tuʻu kapakau atu. Kaho. Afe atu pē ki loto, takai mai pē ki tuʻa. Tapaʻi laini atu ai pē, kae tuʻu hono vaʻe ʻana he ʻauti. Tuʻu hono vaʻe he ʻauti ʻi he loto 10 ia. Loto 10 ko ia ʻa e Sila, nau laini ʻauti ai. Tolongi atu ia kae ʻikai ke maʻu lelei, toe tepiʻi mai pē ʻe Sefa Tuakoi. Teka mai pulu ka Liʻekina Kaufusi. Liʻekina, takai mai pē he tafaʻaki fakaʻifo. Liʻekina, afe atu ki loto. Hangatonu atu. Kei lele pē Liʻekina, kumi ni sapoti kae ʻikai ke maʻu, tui fai pē ki lalo nau ʻuluaki ai. Haini Moala, tolo atu kia Sidney Havea, Havea kia Sefa Tuakoi. Hangatonu ia pē Sefa, ʻave he taimi ni kia ʻOfa Sitaleki. Mate pē ʻOfa Sitaleki tafaʻaki fakahake. Sefa, takai atu hafe, laku mai kia Sidney, Sidney kia Haini Moala, Haini. Tolo mai kia Mote, Faimani, Mote Malimali kātaki. Takai mai pē ʻa Mote ʻo aʻu ki he tuliki, ʻo tataʻo. Timote Malimali, Mo e ruck tataʻo ko ia ki he vaʻinga ko eni. 5 e sila pelu ki he 0 ʻa e Ngaahi Koula. Mate pea ʻo strike ʻi he vaʻa ki fakahake. Sefa, takai atu hafe, laku mai kia Sydney, Sydney ka Haini Moala, Haini. Tolo mai kia Mote, Fireman. Tolo pē mai taimi ni sila pelu ua, 5 ki he 0. Kae ke maʻu lelei ia he sōtia, ka kuo toe teka atu pē pulu ki faingamālie pē ʻo nau laku atu. Fakafoki mai he palaini he taimi ni. Hū mai e fika 3 ko ia sōtia. Kei lele mei fika 3 sōtia ne fakafoki atu ki loto. Mole pulu he taimi ni. Pē fakamaau, naʻe ʻi ai e nokoni ia mei he sila pelu, he feinga ko ia fakaʻola pulu ko ia. Te nau sikalamu ai pulu e sōtia he nau loto ua pē. Naʻe pē fakamaau, toe veteki sikalamu ko eni. Hili ko eni, ʻe hangē ko e fakamatala ʻe kiʻi mālōlō ai. Ko e tau fakaʻosi e ngaahi draw ko ia ʻo e ʻaho ni. Tau toe free kick fakamaau e timi ko ia sila pelu, tepiʻi pē ia he sōtia nau ʻateki atu. ʻAkahi fakatotolo mai ki tuʻa ko ia ʻa e tifeni. Ifi fakamaau, tautea, ʻe fakamaau ia timi sila. Nokoni ai ʻa Sefa Tuʻakoi ia toe hapoʻi mai pē Penivea, tepi fakavavevave pē sōtia he taimi ko ia. Haʻu mei ki hafe ka taliʻi fakalelei, tali fefeka ʻaupito pē naʻe fakahoko ʻe Sydney Havea. Mole pulu ʻateki mai pē timi ko ia sila, Timote, Malimali. Haʻu mai Malimali, pope atu kia Vea, Penivea, kia ʻOfa Sitaleki. Takai mai pē ʻOfa Sitaleki ia tafaʻaki fakahifo, foki atu ʻi loto. Nau ʻaki ai pē ai, ʻi he 10, Penivea. Tuku atu ʻi loto kia Mote, Fireman, kia Mote Malimali. Mei ai kia Sydney Havea, tolo atu kia Kaufusi, ka taliʻi ia tō ki lalo ʻauti. Penalty vave mai pē timi ko ia sōtia, ka pē fakamaau. Nau foki mai pē ki he line out. Motonga 5 e kai ki he 0, 5 e sila pelu. Toloki mai, hei mai sōtia ki honau tafaʻaki. Tautea free kick ʻe fakamaau, tautea ʻe fakamaau ia sila pelu offside. Kai mita 10, tautua. Tepiʻi mai pē ia ʻe Kaho. Taha eni ka vaʻinga mālie mei he timi ko ia sōtia, laku mai pē ki he senitā. Senitā ni sōtia, haʻu mei ki tuʻa kae afe atu eni kapakau ki loto. Afe atu kapakau ki loto kae haʻu e pulu ki tuʻa teka ai pē ʻo ʻalu ʻauti. Teuteu ke nau line out eni Haini Moala. Tautea ʻe fakamaau ia e timi ko ia sōtia. Tāpuni e vaha line out. Tepiʻi pē Haini Moala nau lele atu fakamaau ruck. Tautea ʻe fakamaau ai e sōtia ko e offside. ʻI pē ia Haini Moala, haʻu mei ai kia Sefa Tuʻakoi, Sefa. Haʻu mei ai Sefa kia Liʻekina Kaufusi, tolo fakalaka ki tuʻa kia Penivea. Foki mai ki loto Penivea, float atu ki tuʻa kae ʻikai ke maʻu ia ʻe Liʻekina. Kae hapoʻi mai e masiʻi sōtia, ʻosi ʻalu pulu ia ʻauti. fakaʻamu kātaki. Naʻe nofo ni ʻa e liʻekina ia. Lilifu atu pē taimi ko e kātoa e konga ʻuluaki. Kei 5 pē sila pelu ki he 0 ʻa e Sōtia. ʻAsi mai pulu mo e sikalamu, Ifi Famau. Sikoa sikalamu taimi ni. Tautea free kick ʻa e Famau ki he sila pelu. Tepiʻi pē ia ʻa e Sōtia taimi ni lau laku mai. Haʻu mai ki he senitā. Senitā eni ko ia ʻa e Sōtia, ne kiʻi ʻakahi mai ki tuʻa ko ia kapakau e sila Kapeni Vea. Tō e pulu mafua hake. Toe takai mai pē senitā ia ki he hapoʻi. ʻA Ifi Famau, nofo ni. Pea ko e kakato pē ia konga ʻuluaki, kei taki sila pelu. Ko e 5 ki he 0 ʻa e ngaahi kolo ʻa e timi ko ia Sōtia. Fakamālō ko e pē. Ray Works, Salopeti mo Melesia Pau. Kau Tahamaka Pacific Farm Line. Vila Farm and Fishing. Sam Anapin Fonua. M&M DVD. Pea kia Tēvita Misa Fita, mo Sikaola, Matalupe Company Limited. Fakamālō atu ki he ngaahi kautaha ko eni. Koeʻuhi ko e fepōpoaki ʻoku tau fakahoko, ʻo fakafofonga atu ai. Hono ko ia ʻa e feʻauhi ʻakapulu toko fitu ʻa e Kolomotuʻa ki he 2015. Mo e hala atu, fakatau pē mo lelei atu ki he tapu kotoa pē ʻo Tonga ni, ʻo maʻu tuʻapuleʻanga. Mālō e poupou mai. Pongipongi, fainolo ʻetau feʻauhi pongipongi. Fakamālō atu pē moutolu ko ia, moutolu ko ia mou fie lava mai mo taʻi tonu pē ʻetau feʻauhi. ʻOku ʻi ai e ngaahi tēniti kuo ʻosi fokotuʻu ia he paaki fakahake ko ia maʻa kimoutolu ʻa e kau mamata. Kau poupou ko ia he ngaahi timi. ʻAtā pē ke mou lava mai ʻo mamataʻi. ʻI he vā fai forever kuo ʻosi maʻu atu ai e ngaahi tēniti ia maʻa kinautolu ko ia ʻa e ngaahi timi. Ko ia ai, talitali lelei kimoutolu, talitali fiefia kimoutolu kotoa pē. Kau fanongo letiō, mou fie lava mai ʻo hū mai ki loto Hangano, mamataʻi ai e ngaahi vaʻinga ko eni, ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi tēniti naʻe fakahake. ʻOsi fakanaunau maʻa kimoutolu ia. ʻI fakamālō pē foki ngaahi kautaha sponsor, Roy Works, Pacific Farm Line, Sam Anabing Fonua, pehē foki ki he Matalupe, ʻo Sikaola. Tolopu mai he taimi ni Sōtia maʻu leva he sila pelu, nau vaki ai e vahaʻa 12 pē ko eni naʻa nau tolo laku mai. Haʻu mei ai ki heʻenau senitā kia Penivea, kae noko ni ai ia ʻi he loto 10. Fetongi atu ki loto. Mesi Toʻa. Maʻa e timi ko ia ʻa e Sōtia. Sikalamu e sila, kātaki ko e Sōtia naʻe noko ni. Sefa Tuakoi toʻo mai pulu ʻo laku mai. Haʻu mei ai kia ʻOfa Sitaleki, ʻOfa kia Penivea, Peni, fakafoki atu kia ʻOfa, maʻu he tifeni ʻi loto. Nau vaki pē ai, takai atu liʻekina ko Fusi ki he hafe. Tuku atu. Sefa, tami pē ka kuhu atu, feinga ke tuku ange pulu, tō ai pē ki lalo nau fakamaʻu ai e vaki ia. Kaunitā vaki atu e timi ko ia ʻa e Sōtia. ʻI maʻu pē sila pelu fakamoʻui mai pulu laku mai Penivea. Haʻu mei ai kia ʻOfa Sitaleki, ʻOfa Sitaleki. Hū atu, taliʻi ia. Ne lava pē ʻo laku mai ki tuʻa, liʻekina ko Fusi, takai mai. Tā pē ki loto, foki mai ki tuʻa. Laku ka toʻo mai ia ʻe Mesi Toʻa, maʻa e timi ko ia ʻa e Sōtia, Mesi. Haʻu mei ai kia Kaho. Tau fakalaha atu ki tuʻa he fakafaka ʻo tali mei ai e kapakau. Foki mai ki loto ai ʻene foʻi. ʻAku fakatotolo, ʻa teka atu e pulu. Takai mai pē Sefa foki. Kamata hapoʻi pē ko e toe mole mai pē ʻo maʻu he Sōtia. ʻO tataʻo loto kolo ai e Sōtia, ʻa ke kai, tau ʻaki nima. toe ʻAkafahu, nima foki ʻa e timi ko ia ʻa e Tauʻakinima he taimi ni. Kuata Topisi. Fai kehekehe ʻa e Tauʻakinima. Topisi ʻAhio, pehē foki ki he fika 9, Tēvita Malimali. ʻOna kia Kaio, 7. 7 ʻa e Silapelua. Sōti ʻa kātaki ki he 5 ʻa e Sila. Konga hono ua eni. 7 e Sōtia ki he 5 e Silapelua. Tolopu mai e Sōtia he tafaʻaki fakahahake. Toe pulu mafua hake, toʻo mai pē ʻe Topisi ʻAhio. Vilo mai pē ʻa Topi he tafaʻaki fakahahake. Topi, fakasio ʻene sapoti. Feinga ke tukuange atu Sefa ke ne maʻu, ko taimi ki ai ʻa Tēvita Malimali ia. Tēvita Malimali, taliʻi ia ʻo haʻaki lalo. Tuʻu hake pē ʻo vaki ai. Vilo mai ki ai ʻa ʻOfa Sitaleki, toe maluʻi pē pulu. Toe takai mai pē ʻa Topiasi ia, toʻo e pulu. Topi, vilo mai. Afe atu ki loto ki he tifeni, fakafoki mai ki tuʻa, ʻikai ke maʻu ʻe ha taha, ka mole ki he Sōtia. Kau ki lalo naʻa vaki pē ai. Haʻu mei he taimi ni kia Mesi, Mesi Toʻa. ʻAi ʻene foʻi ʻaka fakatoka ʻe Sāsia, toʻo mai pē ia ʻe he Sōtia. Haʻu mei ai ki he fika 14 ko e Sōtia, ʻo ne ʻakahi fakafoki atu ki mui. Teka atu e pulu, nau tuli atu ki ai. Maʻu ia ʻe he taha kau vaʻinga Sila, mate mai pē ki muʻa, vela ʻi he tataʻo pē. Takai mai ki ai e taha kau vaʻinga ko ia Sila, toʻo e pulu, peleʻi mai. Haʻu mei ai kia Mote, Mote Malimali, kia Tēvita Malimali. Tēvita Malimali kia ʻOfa Sitaleki, ʻOfa Sitaleki. ʻOfa Sitaleki, taliʻi ia kau ki lalo. ʻE tautea e fakamaau ia. Tautea e fakamaau ia ʻa e Sōtia. Tuli mai ki tuʻa, kaho. Tepiʻi pē ia ʻOfa, ʻe Kapulani Kaufusi. ʻAkahi fakatō mai, teka mai ki mui. Aʻu atu pē ʻa Kaufusi. Aʻu atu pē ʻa Kaufusi ʻo tataʻo. Tataʻo ai pē timi ʻa Sila. Laka e kai ʻe 10 ki he 7. Ngali mei ʻosi ai pē ʻa e taimi. Tolopuʻi ia hū. 12. 12 ki he 7. 12 Sila Pelu 2 ki he 7 ʻa e Taumaluʻifonua pe ko e Ngaahi Koula. Kei fakamālō atu ki he kau sponsor e feʻauhi kolomotuʻa. Tolopuʻi nounou atu pē. ʻIkai ke mita 10, ka ʻosi vaivai mai he Sōtia. Sokaʻi mai ia he Sōtia. Toe maʻu pē he Sōtia, fakafoki mai ki loto. Ki heʻenau fika 15. Fika 15 Sōtia, tolongi ki tuʻa. Talu mai ʻene senitā. Over. Toe fakafoki mai ia ki loto. Vaivai. Vaivai. Laku mai he taimi kei maʻu pē he Sōtia e pulu he taimi ni. Kei maʻu pē he Sōtia. ʻAlu atu pē ʻenau fika 7 ki loto kolo. ʻO tataʻo. 12 ki 12, teʻeki ke lau ki ai ʻa e ʻaka fakahū. Ngali ko ʻene ʻosi ai pē ʻanai. Toe pē lau sekoni. Sekoni 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Tolopuʻi ia ʻo hū. ʻOsi pē taimi, mālohi e Sōtia. ʻAki ʻa e kai. 14 ki he 12. 14 Ngaahi Koula, 12 e timi ko ia ʻa Sila. Pea ʻe mālōlō heni, ke kiʻi mānava, mānava. Give it to me, baby.